Je l'ai vu quand j'ai ouvert l'armoire. J'ai touché l'étoffe qui ne sera plus habitée. Le corps s'est volatilisé, remplacé par une bouffée de jasmin qui monte à l'assaut de mes narines. Trahison, vertige, une enveloppe de tissu et d'odeur. C'est dérisoire et ça fait mal. Cette protection arrive trop tard. J'arrache l'imperméable et le jette sur un tas de vieilles choses et de souvenirs inutiles. Ma mère est née à Saigon en 1934, d'un capitaine de la marine marchande passablement alcoolique et d'une jeune femme très belle avec des yeux de rasienne qui ne se posait jamais sur ses enfants. Son regard portait loin sur la mer, captivé par les marins de passage. Cela vient peut-être de là, l'errance, de cette navigation incertaine à travers les îles furtives. La maison coloniale, adossée au mur blanc sous un dais de plantes tropicales, y pose, elle, drapée dans un tissu de soie mouchetée, un béret vulgaire vissé sur la tête, si biche et baise en ville. Lui, plus petit, en maharaja de pacotille, turban et sceptre à la main, les yeux perdus. Si petit et déjà propulsé dans les turpitudes d'un monde décadent. Frères et sœurs se tenant par la main, 4, 5 ans peut-être. Un autre cliché la montre au milieu du jardin, brandissant un arrosoir plus grand qu'elle, toute ronde et hilar. Laetitia, petit soleil inaltérable qui crève le daguerréotype jaunissant. Sur le cintre d'à côté, la robe indigo brodée au fil d'argent d'une princesse indochinoise qui apparaissait parfois les soirs de mon enfance, tout auréolée d'exotisme et de mystère, quand les invités se pressaient au salon. Je l'associais à des noms étranges, et mes rêveries m'entraînaient en Cochinchine, à l'embouchure du Mékong, puis à travers le golfe du Tonkin, jusqu'à l'île de Hainan. J'ignorais alors que pour elle, ces noms évoquaient une odyssée douloureuse à travers la mer de Chine, parsemée de terres hospitalières auxquelles elle et son frère avaient été hâtivement confiés au gré des amours et des tempêtes de leur mère frégate, jusqu'au retour, vers une Ithaque pluvieuse qu'elle sillonna à son tour de part en part et de port en port, pour ne jamais perdre de vue la mer. Que reste-t-il de cette traversée incertaine? La robe d'apparat d'une reine exilée, un manteau inutile contre la bruine glacée et pénétrante de l'usure des choses, ne demeure que l'éclat de son rire, qui flotte encore sur ses enveloppes illusoires, et puis l'allure acharnée des étoiles de ses yeux, antidote à la tragique lucidité. Elle est à mon ciel, Naïr Aldébaran, celle qui suit dans la lumière, compagne de la fragilité et du hasard.